warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita sudah sampai di Padang Panjang. Kita gerebek kandang Ombak Team, Juragan Ombak. Weh, lumayan. Kami kedatangan tamu dari Solok, Uso Team, YouTuber dari Solok. Jangan lupa. Jangan lupa like, subscribe, and share. Mantap! Galak, kakak. Mantap. Ai, ko sia ko? Nah, urang lockdown nyo malala. Urang lockdown nyo malala. Lai dalam waktu mamang tu masuk ka rumah tu, pulang ka rumah, masuk ka rumah anak kama tu. Oh, jadi ko nan manangkok oto Bang hari tu mah ya, Bang? Ko urang ya? Tu Mik. Tu istri Riko. Eh, tadi Samantha. Dek. Udah. Dek, dek, dek. Ayah. Ayah. Tak, tak sama ke Mas RT? Mancing itu mah. Di situ, Bang. Ya, YouTuber, YouTuber mana? Ah, iko nyo yang tatangkok patang ko. Tatangkok patang. Lah, yuk, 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 yuk. Kanang, kanang anjing, anjing tak ada doh, ni kena masuk YouTube. Kanang lebih mati. Ah, cari bodas. Cari bodas. Mancaliak bodas nyo. Urang Solok mancaliak bodas. Tak ado lah doh, lah cok tagak di tapi ni nak, Yan. Cok tagak di tapi. Salagi ado jo bodas, alun ka tagak di tapi ka, Mbak. Dan inyo lah mati tu. Alai. Kosong. Kosong, kosong, kosong. Kandang kosong, kandang kosong. Beras. Wah, untuak sambang Solok di bawah. Yang duo di bawah, di kandang ciek lai. Yang duo di bawah. Ha. Duo di bawah. Konyo sanak si bodas. Bakuro-kuro, Abang. Oh, kalau inyo bakuro-kuro. Sebab aragonyo lah sarago oto, mah, samo manyimpan oto dalam tu, mah. Oto rusak. Oh. Jadi ado, jadi ado foto, eh. Foto yang kubang-kubang. Duo di bawah. Lah karah-karah satingga lai. Iya, Mas. Kubang, ah. Boleh. Bunda, di situ juga ada. Di situ bisa berenang, Mas. Cobalah berenang. Bunda. Sini, situ ada ayam. Sini, malah. Kakak. Oke. Jadi, Bang, kalau kami nak, Bang. Foto kami tagak, ya, tak apa, dah. Ah, banyak. Ini banyak. Kayak bangko yang dua, nah. Ah, ini, ini, ini. Ya, Bang, Bang, Bang. Bangko dua. Kakak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak. Jadi, kini ko ado kesempatan kami mampir ka tampeknyo Juragan Ombak. Juragan Ombak, Bang King Henry Henry. Ya, King Henry Henry. Eh, ini ndak pakai Henry Henry lah, ndak. King Henry. Jadi, Bang Henry ko tinggalnyo di daerah Padang Panjang, badakek-dakek jo Bang Yuda. Bang Yuda tadi. Karajo di ma, Bang? Supir. Karajo pegawai swasta. Pegawai swasta. Supir, Bang. Eh, supir, supir lah. Supir kapal. Ya, tapi supir kapal. Supir perahu lah. Jadi Bang King Henry ko karajonyo di apo? Di anu tu, Bang? White, apo? Awak karajo kebetulan jadi kuli minyak lah, nak. Kuli minyak di negara tetangga. Tapi kini sadang cuti. Hobi baburu se tinggalnyo. Kuli minyak. Tapi banyak ayam liek tu, nampak dak tadi? Buruang liek tu. Ah, iko tetangga sebelah, Bang. Baburuang lai, baayam lai, kuciang lai, sementara bali harimau lai. Sementara bali harimau lai. Ndak talok kami ka siko dah, Bang. Ndak, anu, namo negara tampek Abang tu? Turki, ah? Doha, Qatar. Oh, Qatar. Jadi, Ombak ko baa dek bagian namo Ombak, ah? Awalnyo dek karajo di lauik gitu ya? Ah, mungkin itu, nak. Tu, awal asalnyo ndak Ombak doh, dulu kan 79 merek pertamo kan. Oh, urang 79 bamerek, merek dulu. Urang bamerek, awak bamerek lo, padahal lah nyawa namuah tu kan. Iya, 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 iya. Jadi, dapeklah bodas ko, dapek bodas ko. Alhamdulillah, lai rancak lah, lai memuaskan untuk awak sorang gitu kan. Ya, dek kami rancak lah, ya. Dek kami kuah. Ha. Lai memuaskan di awak sorang, contoh lai lo caknyo kan, itu takana, hanyo ko lah do merek lai do. Barubah lah, gitu kan, jadi Ombak. Jadi kalau Ombak kan sesuai lo jo profesi awak, gitu kan, kok lai lo ka model ombak tu nak karajonyo, tapi alhamdulillah sampai kini lai bisa manyanangkan ati nyo, bro. Pas lo putiah lo, nah, ombak pas lo putiah warna, kan? Den, den, den. Iya. Itulah, alhamdulillah sampai kini masih bisa baburu. Aku lah tibo lo, urang jauah dari Solok. Pai mancaliak bodas. Mancaliak bodas. Iya. Jadi bodas ko sanak adalah anjiang panyusahan panitia. Ya. Jadi, untuk dunsanak nan madoan alek, hati-hati. Catat. Kalau ado ombak tibo, tolong catat. Bakal susah awak ni. Bakal lalok di rimbo dek nyo panitia, ancak kalau soboknyo, jan buliah nyo pai buru. Jan diundang nyo lah. Jan ibo lo lah, jan chat, jan bantu tu mana. Jan diagiah tahu, jan dimasuakkan ka Facebook aniang-aniang se. Bia ndak tibo. Nyo sa nampak di Facebook nyo tibo. Bakal susah panitia. Kalau ndak dimasuakan tu, langang lah buruannyo. Oh, iyo, ya. Hati-hati. Jadi, anak bara urang, Bang? Anak, Bang? Anak awak padusi baduo, anak. Jadi, Bang, kadang mungkin ado nan batanyo, kan. Bang King Henry tu pai buru jarang, Pak, ado ngecek, kan? Jarang. Nan mambaoknyo salain abang sia-sia gitu. Nan bawa adiak-adiak, adiak Riko kan, nah, tu nan manggilai taranak, jadi adiak siko-siko jo kan, adiak-adiak awak jo. Inilah yang bawa, yang mambawa. Jadi, sanak, sistemnyo di siko ndak ado anak joki doh, Bang, ya? Ndak ado anak joki, sebab Bang Henry ko nyo sistem kekeluargaan se sadonyo, istilahnyo adiak-adiaknyo nan mambawa sado. Mungkin ado nan ndak pernah nampak abang ko, emang abang ko jarang. Pulang sakali bara abang, Bang? Awak pulang sakali 3 bulan atau sakali 4 bulan. 3 bulan, sakali 4 bulan. Tu baburu se karajo, Bang. Ko anak gadih, eh? Baburu se ko. Ko anak gadih, ya? Aku anak nan ketek, Sangrila. Sangrila. Tu nan ketek, Bang? Nan ketek. Nan gadang? Kakak Jihan di rumah. Oh, si Jihan. Ndak ikuik dah. Jihan. Jihan, ikuik. Jihan, kalau Jihan lai baburu dulu, kalau ko ndak. Kalau Jihan lai dulu baburu alek, lai kecil kan sakali. Kalau ko ndak. Kalau ni, ini? Ndak mau pai baburu? Ndak buliah ni. Oh, ndak buliah. Ndak samo Meli. Ndak nio nyo doh. Oh, ndak nio. Ndak nio apo ndak buliah? Ndak nio. Ndak. Ndak samo jo Meli. Oh, Meli. Meli. Parenten. Lah, apo tu? Meli ko lah overdosis. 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 Aduh, taruih. Malah tahu, dulunyo tahu buru alek. Bang, urang buru alek sinan tu kan. Ai. Awak ko bilo buru alek lah, ko lamo bana buru, ah. Tapi lockdown, Bang. Kini samaso lockdown ko tapaso ado nahan ati lu nak. Nahan ati tu lu. Baburu lah, kok Ndak ado doh, kan dijual. Kalau ado rimbo sorang, ado buruan sorang. Usai rimbo sorang-sorang. Nahan ati kito untuk kalua-kalua daerah, misalnyo ka Sijunjuang, baburu, bia rami-rami tu, nahan se dulu. Samantaro, samantaro, insya Allah, sabanta lai aman. Bang, kirim-kirim salam lah, cek lu, Bang. Salam ka sia ka bak salaman ko? Sia ka bak Salam lah urang rantau nan pulang ka kampuang dulu, Malin Basam, Etek Aris, oh, Dayat Firdaus Karuik, Vino, sia lai nan pulang kampuang kini ko? Bang Reno. Bang Reno. Yang ndak pulang, Bang? Yang ndak pulang di rantau, di Jakarta. Mudah-mudahan kondisi kembali kondusif secepat mungkin. Kalau bisa beraktivitas, kegiatan normal, baburu normal nan paralu. Jago-jago kesehatan, sukses untuk semua, terutama sukses buat YouTuber Anto Puso. Ah, channelnya, Bang? Channelnya pun tahu? Anto Puso 4D Channel. Anto Puso 4D Channel. Mantap. Sampaian pasan ka awak, anjing! Das. Oh, das. Ujan ni rusuah tu. Hah? Kalau ujan tadi rusuah. Iyo, tu lah. Ka balakang talingo, takuik ya. Rusuah, kalau ujan rusuah. Kalau Bang ni ujan? Oh. Ujan deh. Ibo urang YouTuber. Oh, tu tutuik eh, ko tu? Ya, ado tutuik namo ado dingin. Oh iyo, Padang Panjang ya. Dingin. Angin kancang lo dari situ kan. Aduh, main hujan. Mana kunci tu, Mak Lam?